Ko Pīhopa Don Tāmihere o Te Tairāwhiti te amorangi rangatahi rawa kia tohua hei pīhopa o te Hāhi Mihingare Māori. Hei te mutunga o te marama nei ka whakawahia ia ki taua tūranga tapu hou ōna. Nā konā anō i aruarumia ai ia e Te Rina Kōwhai i te karakia o te Aranga i tū ki te Whare Karakia Tapu i Tūranganui-ā-Kiwa i ngā rā tata nei. He tangata whakapono, he kaimahi ma te iwi. O, ko te tūranga o te Piopo Aotearoa he, he taonga nui mō te iwi Māori, ā, tērā i whai a Apirana Ngata mā i tō rātou wā. Ko ia te pīhopa hou mō te Hāhi Mihinare ki Aotearoa, ki Niu Tīreni, ki ngā moutere o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ko ia hoki te pīhopa mō Te Tai Rāwhiti, a te rohe o te Hāhi Mihinare, Mai i Te Tai Rāwhiti tae noa atu ki Kahungunu. Kua kōrerohia au he tino hōnore tēnei, nā ngā kuia, ngā koroua, ngā pāpā, ngā kōkā i roto i te hāhi i whakawīngoa ko au. I muri nei i ngā tapuwae a Wiremu Paraone mā, nō reira, koina te tino take, nā te iwi e whakamana, e whakaae ki tēnei pēpi kia uru atu ki tēnei mahi. Hei tā Tamihere, mai te timatanga o te taenga mai o te rongopai ki Te Tai Rāwhiti, ka hono te whakapono ki Ngāi Māori. He māmā noa iho te hono ki ngā whakapono a te ao Māori. Ko te aroha te aroha, ko te manaaki te manaaki, ko te hohou rongo te hohou rongo, ko te rangimārie te rangimārie, ā, kāre ēnei mea he rerekē ki te, ā, ki ngā mea mana, ki ngā mea nui tō te Māori whakaaro ai. Ko te wā o te Aranga he kaupapa whakahirahira mā te Hāhi, koinei te pūtaketanga o te Rongopai. Nā te matenga o te Karaiti i runga i te rīpeka me tōna aranga ake. Kei te Māori tonu te tikanga o te mihi, te mihi atu ki a rātou mā kua wehe atu ki te pō, i runga i te mōhio me te whakapono ahakoa rātou kua mate ā-tinana mai, kei te ora rau atu rātou ā-wairua ki roto i te ao wairua. He rite tērā whakapono ki te kōrero a te Aranga a te Karaiti, ā, ahakoa kua mate ia, ā, nā te Atua ia e whakaora anō. Kei te mōhio tātou he, he tiakarete te tiakarete, he rohi te rohi, he kai wera mā te tinana anake, ā, kei te mōhio tonu hoki te iwi Māori, he aroha te aroha, ā, he rangimārie te rangimārie, me ū tātou ki, ki ērā kai hei whakarauoranga mā te wairua, mā te hinengaro me te tinana hoki. Ahakoa kei te mimiti haere te whakapono ki te whatu o te tangata, he iwi wairua, he iwi whakapono tonu te iwi Māori. Hei tāna me piri tātou ki ngā kōrero a te wairua. Te Rina Kōwhai, Te Karere.